Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma taf'alu min khairin falan tukfaruh ya. Wallahu alimun bil muttaqin. Wa ma utawi perkara taf'alu kang padha nglakoni sapa sira kabeh. Nglakoni niku karepe beramal. Bitai kelan nganggo tak taf'alu ayatul umat Islam wabil ya'ilan kelan nganggo ya berarti wa ma yaf'alu el ummah tegese umat al qaimah kang jumenengi min khairin kali tetep saking kebagusan falan tukfaruh mongko ora den cegah piwalese atau ora den cegah ganjarane ma taf'alu. Falan tukfaruh mongko ora den cegah ganjarane sira kabeh ing ma taf'alu bil wajhani kelan wajah loro. Berarti falan tukfaruh atau falan yukfaruh. Aitu damu tegese ora den sepeaken sapa sira kabeh sawaba ing ganjarane ma taf'alu. Batu jazuna balik den ganjar sapa sira kabeh ale ngatasé ma. Wallahu ta'ala iku alimun zat kang mungdaneni bil muttaqina kelawan pira-pira kang takwa kabeh. Wa ma taf'alu min khairin. Redaksine enten sing wa ma yaf'alu min khairin. Lek sing damel tak berarti nggih falan tukfaruh. Lek sing damel ya falayuk faruh. Niki memang enten dua qiraah sami-sami qiraah sab'ah nggih. Sebagian qurra nggih. Imam Nafi', Imam napa niku Ibnu Amrin, Imam Abu Amir, Imam Ibnu Kasir sekawan niku maose wa ma taf'alu damel ta. Lek wa ma taf'alu damel ta artine apa yang kamu lakukan, kebaikan yang kamu lakukan maka akan mendapat pahala dari Allah. Kamu sekalian tidak dihalangi untuk mendapat pahalanya. Sehingga khitabe niku umum, khitabe niku semua umat Islam. Nah sebagian wa ma yaf'alu. Teng napa kok diwaos wa ma taf'alu nggih. Sing diantara qurra sapaan niku sing sekawan maca wa ma taf'alu. Damane khitab umum kamu sekalian. Sebab kata-katae ayat-ayat sing senada kalih ayat menika niku ndamel nggih tak sing kathah nggih. Atau sing kala wingi nggih. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamullah. Wa tazawwadu fa inna khairaz zati taqwa. Al-hajju asyurul ma'lumat faman faradha binal hajja awi tamaro fan fardhu binal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala bil hajj. Terus bar niku wa ma taf'alu min khairin ya'lamullah. Damane kan wa ma taf'alu apa yang kamu lakukan, kebaikan yang kamu lakukan maka ya'lamullah Allah Maha mengetahui, Allah Maha membalas. Wa tazawwadu fa inna khairaz zati taqwa. Lah damane kan khitab nggih. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bi alim. Mane wa yas'alunaka madza yunfikun kul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Terus wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bi alim. Apa yang kamu lakukan, kebaikan yang kamu lakukan maka Allah Maha mengetahui, Maha membalas. Sing kathah ndamel kamu sekalian. Nggih teng ayat lintu wa ma taf'al min khairin fa innallaha kana bihi alima.
wa aqimus sholata wa atuz zakat wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu indallah. Sing damel kitab-kitab sekarang. Sehingga ulama sekawan iki maose wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Sing tiga nggih. Berarti Imam Hamzah, Imam napa niku? Kisai kalian Imam Hafiz riwayat saking Imam Asim maose wa ma yaf'alu, apa yang mereka lakukan. Maose wa ma yaf'alu, apa yang mereka lakukan, kebaikan yang mereka lakukan, maka tidak dihalangi, mereka tidak dihalangi untuk mendapat pahalanya. Ulama sing tiga niku maos wa ma yaf'alu mereka, karena ayat ini masih terkait dengan ayat yang sebelumnya. Sebelumnya itu kan kalau wingi dipun dawakan bahwa laisu sawaan, ahlul kitab mereka tidak sama. Ada yang baik min ahlul kitabi ummatun qaimatun, sing disifati enten 8 niku. Enten sing pancen apik tenanan. Sehingga sampai disifati 9 sifat. Nah, mereka itu apa yang mereka lakukan, kebaikan yang mereka lakukan, maka mereka tidak dihalangi untuk mendapat pahala dari apa yang mereka lakukan. Sehingga maose yaf'alu ngangge napa niku ghaib nggih ya. Keranten tasik kaitane kalian ayat sing sakderenge. Nanging sinaosa ngoten sing mboten termasuk niki hukume nggih sami. Sing mboten termasuk ummatun qaimatun ketika melakukan kebaikan nggih tetep angsal balasan saking Gusti Allah. Mergo dipadane kalih niku, mergo ilate melakukan kebaikan. Sehingga sinten sing melakukan kebaikan meskipun bukan sing dikarepni kaya teng ayat niki sing kaya wingi nggih tetep angsal balasan. Niku min khairin falayyukfaru wa ma yaf'alu min khairin falayyukfaru. Sebab ngeten, ketika enten ahlul kitab sing mlebet Islam dengan baik nggih, kados Abdul Ibnu Salam, Raja Nasas lan pengil-pengil sak terus ini kan mlebu Islam dan menjadi orang yang baik. Oleh orang-orang ahlul kitab sing lainnya iku padha dilokne, wis rugi iku. Mereka mlebu Islam rugi bakale. Sehingga oleh Allah dikatakan wa ma yaf'alu min khairin falayubaru, mereka tidak rugi, bahkan mereka akan mendapat keuntungan yang sangat besar sekali. Apa yang kebaikan yang mereka lakukan maka tidak dihalangi mereka untuk mendapat pahalanya. Hingga wa ma yaf'alu min khairin falayukfaru. Enten wajah loro. Jadi bedane niku tapi maksudnya sami nggih. Bedane nek sing wa ma taf'alu berarti ayat niki lafate niku pun umum. Memasukkan sing ummatun qaimatun sing boten mergo wa ma taf'alu apa yang kamu lakukan berarti pokoknya kabeh umat Islam. Jadi secara redaksi lafat pun nuduhne umum. Nah nek sing wa ma yaf'alu secara lafat khusus gini ku ummatun qaimatun sing kala wingi. Tapi secara makna nggih mencakup sedanten umat Islam. Keranten ilati angsal balasan karena melakukan kebaikan. Berarti sinten mawon umat Islam sing melakukan kebaikan nggih mboten dihalangi untuk mendapat pahala atas kebaikannya. Jadi bedanya namung ngoten mawon. Secara lafaz umum wa ma taf'alu, lek napa niku sing wa ma yaf'alu secara lafaz khusus tapi secara makna tetap umum. Sehingga sedanten nggih tetap tercakup. Allahu alimun bil muttaqin. Nah, teng mriki niku redaksine niku falantuk faru nggih. Kebaikan yang kamu lakukan
Mestinya kan karepe niku kebaikan yang kamu lakukan maka akan mendapat balasan dari Allah. Tapi redaksine falan tukfaru, tidak akan dikufuri. Kamu sekalian tidak akan dikufuri, tidak akan dikufuri. Nah, mele niku adamul kufri. Kenapa kok ngaten nggih? Sebab biasa dalam bahasa Arab termasuk dalam Al-Qur'an kadang kufur niku sebagai bentuk lawan dari kata syukur. Syukur lawane kufur. Kadang iman kadang lawan kufur, kadang kufur sebagai bentuk lawan dari syukur. Syukur niku artinya mengakui nikmat yang sampai kepadanya sehingga matur suwun. Lek kufur berarti mboten mengakui nikmat itu berasal dari Allah. Lek wong syukur mergo rumangsa nikmat ki saking Gusti Allah, mboten semata-mata usahane sehingga akhirnya matur suwun nang Gusti Allah niku syukur. Lek wong kafir mboten ngrumangsani lek nikmat sing digadhahi niku saking Gusti Allah. Rumangsane usahane dhewe. Nah, ini berarti mengingkari nikmat yang datang kepadanya bahwa itu saking Gusti Allah. Ana la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Lek kowe gelem matur suwun ya berarti tak tambahi. Ning wa la in kafartum lek kowe ngingkari bahwa nikmat itu dari Allah, kamu anggap sebagai usaha kamu sendiri. Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sehingga kufur niku imbangan saking syukur. Di beberapa ayat yang lain Allah sering membuat redaksi dengan kata-kata syukur untuk menunjukkan memberikan balasan. Makanya ini kok napa? Inna sofa wal marwa min syairillah. Faman hajja wi tamaro fala junah ayat tawwafa bima. Terus waman tatawwa'a fa innallaha syakirun alim. Waman tatawwa'a fa innallaha syakirun alim. Barang siapa berbuat kebajikan fa innallaha syakirun, maka Allah akan memberikan balasan. Alimun dan maha. Gusti Allah matur suwun. Maksudnya Gusti Allah matur suwun itu Gusti Allah memberikan balasan. Sering syukur itu diartikan memberikan balasan. Waman aradal akhirah wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum masykura. Jadi barang siapa menghendaki akhirat kemudian bersungguh-sungguh berusaha untuk mendapatkan, dia dalam keadaan beriman, faulaika kana sa'yuhum masykura, maka usaha kesungguhan mereka maskuron akan dibalas Allah. Syukur itu sering di Al-Quran juga diartikan membalas kebaikan. Sehingga kalau syukur niku artinya membalas kebaikan, berarti kalau kufur tidak membalas kebaikan. Nah, kalau teng mriki diarani falan tukfaru, tidak dikufuri, berarti tidak dicegah untuk mendapat balasan. Sehingga artinya falan tukfaru itu ya berarti akan mendapat balasan saking Gusti Allah. Ya lawan, jadi falan tukfaru berarti disyukuri kali Gusti Allah. Niki saking napa, saking gedene rahmat lan lomane Gusti Allah. Sehingga ketika orang melakukan kebaikan, Gusti Allah itu kaya-kaya matur suwun. Padahal dia melakukan kebaikan itu ya mergo takdiri Gusti Allah. Pomo wong sedekah, dia bisa sedekah ya mergo diwehi rezeki Gusti Allah. Sehingga Gusti Allah mestinya tidak perlu matur suwun, tapi Gusti Allah matur suwun. Ini saking loman lan napa nggih? Welase Gusti Allah, to senenge Gusti Allah teng tiyang sing nglakoni barang sing apik. Sehingga kaya Gusti Allah niku kaya matur suwun. Dijoli. Padahal tidak ada keharusan untuk mengganti ataupun membalas yang dilakukan orang, karena apa yang dia lakukan ya mergo Gusti Allah.
Iku falan tukfaruh, maka kamu tidak dihalangi untuk mendapat balasan dari kebaikan kamu. Artinya akan mendapat balasan. Wallahu alimun bil muttaqin, dan Allah Maha mengetahui terhadap orang-orang yang takwa. Wallahu alimun bil muttaqin niki seakan menjadi dasar utawa ilat saking dawuh sing kala wau, bahwa kalau orang melakukan kebaikan oleh Allah mesti akan dibalas. Kok Gusti Allah janji mesti akan dibalas. Teng napa? Karena wallahu alimun bil muttaqin. Sebab ngeten, kalau ada orang melakukan kebaikan, kemudian yang mendapat kebaikan niki enten kalane membalas, enten kalane mboten membalas. Ketika tidak membalas, ini enek kalane karena tidak mampu membalas. Anak wong ngapi yang disodakoi atau diberi hadiah, dia tidak membalas karena dia tidak mampu untuk membalas, atau karena saking bakhile sehingga dia juga mampu sebenarnya membalas, tapi mergo saking cetile akhirnya dia tidak membalas kebaikannya, atau karena dia butuh dengan kebaikan itu, dua hadiah terus dia tidak membalas kebaikan itu padahal mampu, ya ora bagai, tapi ketepatan pas butuh dengan perkara itu sehingga dia tidak membalas. Enten kalane mergo lali, lek tahu nglakoni barang apik terus akhirnya dia tidak membalas karena lali, lek mbiyen tahu nglakoni barang apik. Nah, lek Allah mesti membalas karena wallahu itu artinya, Allah itu kan artinya zat sing wajibil wujud, zat sing mesti harus ada, dan zat yang menjadi Tuhan semesta alam. Itu namanya Allah. Seakan alasane Gusti Allah bales, mesti bales karena Allah mesti, karena Allah sebagai Tuhan. Lek Tuhan berarti tidak ada kelemahan dalam dirinya, mesti bisa membalas karena tidak apes, mboten lemah. Lek wong kan mboten membalas kebaikan karena kadang tidak mampu. Lah Allah mampu karena Tuhan. Wallahu itu kan artinya kan Tuhan semesta alam. Ya karena Allah Tuhan mesti mampu membalas. Terus Allah tidak bakhil karena Allah ajwadul ajwad. Allah niku luman-lumane zat sing luman niku Gusti Allah. Sehingga wong ora njaluk mawon diwehi rezeki. Bahkan orang yang mengingkari Allah juga tetap diwehi rezeki. Wong kafir kan mboten ngakoni Gusti Allah. Bahkan enek sing nentang Gusti Allah ning tetap kali Gusti Allah diparingi rezeki. Mergo ajwadul ajwad. Karena itu mesti membalas. Mergo Gusti Allah Tuhan, mereka Allah itu Tuhan. Lek Tuhan mesti mampu dan Tuhan tidak bakhil. Terus orang mboten balas kadang mereka butuh barang niku wau. Enek mbiyen tau dibuwuhi pas wayahe genti buwuh, mboten saged buwuh mereka pas butuh karo dhuwit niku wau. Lah Gusti Allah mboten butuh. Diwehi swarga, lah mereka Gusti Allah mboten butuh swarga, sing butuh malah makhluke. Sehingga wallahu niki menjadi ilat Allah mesti membalas karena Allah tidak ajis, Allah tidak bakhil, dan Allah tidak hajat dengan swarga, ora butuh. Kalau wau liang mboten balas keranten kadang lali dengan kebaikan orang sehingga akhirnya mboten balas padahal mampu. Lah Gusti Allah ora bakal lali. Ajarane wallahu alimun. Nika ilate Gusti Allah niku mesti bales mergo Gusti Allah niku Tuhan. Lek Tuhan mesti mampu, punya kemampuan, mboten bakhil
dan boten hajat dengan swarga. Terus Allah maha mengetahui. Maha mengetahui berarti Gusti Allah mesti eling kalian apa. Ya wallahu alimun niki sebagai dasar wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Mergo Allahu alimun, dia sebagai Tuhan dan dia selalu ingat, selalu tahu atas yang dilakukan orang. Ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Alimum bil muttaqin, Allah Maha mengetahui terhadap orang-orang yang takwa. Air daging ini bil muttaqin. Allah Maha mengetahui terhadap orang-orang yang bertakwa. Padahal jane Allah niku Maha mengetahui terhadap orang yang takwa ataupun yang tidak takwa. Sing ora takwa Gusti Allah juga ngerti. Langkung-langkung sing takwa padha mawon. Tapi teng mriki wallahu alimun bil muttaqin. Niki nuduhne bahwa mereka yang mendapat keuntungan besar adalah orang-orang yang takwa. Orang-orang yang punya sifat seperti yang telah disebutkan pada ayat sebelumnya. Ini ku ummatun qaimatun yatluna ayatillah ana al-laili wa hum yasjudun. Yu'minuna billah dan seterusnya. Ayo bil muttaqin, sehingga dawuh Gusti Allah wallahu alimun bil muttaqin. Seakan yang diomongin muttaqin tok karena orang-orang yang takwalah yang nanti akan mendapat keuntungan besar dari Allah. Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Innal ladzina temestune wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina iku lan tuhnia ora bisa nyumugi niku aitat fa'u tegese ora bisa nolak minhum saking alladzina kafaru ora bisa nolak, maksudnya menolak siksane Gusti Allah. Apa amwalum boro-boro bondone alladzina kafaru wala auladum lan ora pira-pira anake alladzina kafaru minallahi saking Gusti Allah. Min azabi tegese saking siksane Gusti Allah. Ora bisa nolak sayan ing suci-suci. Wa khassau malan entukaken sapa Allahumma ing amwal lan aulad bizikri klan nuturaken lianal insana krana manungsa iku yatfa'u nolak sapa insan min nafsi saking awak dhewe insan tarotan ing dalam ambalan suci bibidain klan tebusan bibidail mali ya bibidail mali kelawan tebusan rupa bondo wa tarotan lan ing dalam ambalan suci bil istighnai kelawan sumugih bil isti'anati kelawan amrih pitulung bil aulati kelawan berpro anak. Wa ulaika utai samudane mengkono-mengkono innal ladzina kafaru iku ashabun nari propro kang hakin neraka. Hum utai ulaik fiha ing dalam narku khaliduna kang langgeng kabeh. Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwalum wala auladu minallahi syai'a. Orang-orang yang kafir, sungguh orang-orang yang kafir, harta maupun anak-anak mereka tidak bisa menolak atau menghindarkan dari siksa Allah sama sekali. Wa ulaika sabunar, mereka lah orang-orang yang nanti mendapat siksa neraka selamanya. Fiha khalidun, dan kekal selamanya di neraka. Innal ladzina kafaru, sungguh orang-orang yang kafir. Orang kafir itu maksudnya itu sepundi. Sebagian dawakan innal ladzina kafaru niki sebagian orang kafir. Mboten sedanten orang kafir sing termaksud teng ayat niki karepe. Sebagian dawakan ya seluruh orang kafir. Sing dimaksud innal ladzina kafaru ya seluruh orang kafir. Tapi sebagian dawakan innal ladzina kafaru teng ayat ini karepe sebagian wong kafir.
Nah, sing ndawaken sebagian, nah sebagian itu sinten? Lem menggawe sahabat Ibnu Abbas sing dimaksudne tiang kafir teng mriki nggih niku Bani Quraidah lan Bani Nadir. Berarti tiang-tiang Yahudi saking suku Quraidah lan suku Nadir. Karena mereka sangat membanggakan dengan harta benda yang mereka miliki, sehingga sampai menjual ajaran agama hanya untuk mendapatkan harta benda. Seperti mereka menutupi sifat-sifat Nabi Muhammad sing wonten teng kitab Taurat, karena agar tetap mendapat sowanan atau harta benda. Hanya diingatkan di surat yang dulu di Baqarah awal, walatastaru bi ayati samanan qalila. Wala takun awwala kafirin aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takun awwala kafirin bih walatastaru bi ayati samanan qalila. Sehingga diingatkan di surat Baqarah, walatastaru bi ayati samanan qalila. Janganlah kamu sekalian, nah ini sing dikitabi Bani Quraidah dan Bani Nadir. Janganlah kamu sekalian menjual ayat-ayatku untuk mendapatkan harta yang sedikit. Karena mereka begitu mendewakan harta sehingga sampai mengorbankan isi dari ayat-ayat Yahudi hanya untuk mendapat harta benda. Nah, sehingga ini sing dikarepne innal ladzina kafaru lan tughni anhum, bahwa mereka harta-harta yang dia peroleh itu tidak akan bisa menghindarkan dari siksa Allah. Enten ingkang dawaken alladzina kafaru ini karepe Abu Jahal. Sebab Abu Jambal niki termasuk napa niku di antara wong kafir Quraisy yang sangat membanggakan harta bendanya. Sehingga menurut ulama banyak ayat-ayat yang ditujukan untuk Abu Jahal. Misalkan wakam ahlakna min napa niku wakam ahlakna qablahum min qarnin hum aksanu asasa wari ya. Ini sebagian ulama ndawakan ayat ini ditujukan juga kepada Abu Jahal. Jadi apa kamu tidak melihat banyak sekali umat atau golongan sebelum kamu yang aku binasakan, di mana mereka lebih baik harta bendanya dan lebih tampak menarik. Nah, ini ayat ini ditujukan kepada Abu Jahal menurut sebagian ulama. Karena Abu Jahal sangat membanggakan harta benda yang dimiliki. Wajan sugih tenanan Abu Jahal. Nah, sehingga terus niku ayat-ayat malih sing ditujukan Abu Jahal, faliyat unadiyah sanad uz zabaniyah. Faliyat unadiyah. Sudah biarkan Abu Jahal nanti memanggil kelompok-kelompoknya. Sanad uz zabaniyah. Nanti sehadapkan dengan malaikat-malaikat zabaniyah. Karena Abu Jahal seperti itu, sangat membanggakan harta kekayaan yang dimiliki sehingga sampai berani menentang Nabi Muhammad karena merasa kaya raya, sehingga berani seperti itu. Sehingga innal ladzina kafaru lan tughniya niki ancaman untuk Abu Jahal. Sungguh orang-orang kafir karepe Abu Jahal, harta mereka, anak-anak mereka tidak akan bisa menghindarkan dari siksa Allah, menghindarkan darinya. Enten ingkang dawaken innal ladzina ini karepe Abu Sufyan. Tasik zaman kafir. Abu Sufyan niku tiyang sing sugih. Penyandang dana terbesar perang Badar dan perang Uhud niku Abu Sufyan. Waktu niku tasik kafir, tapi akhirnya Abu Sufyan mlebet Islam. Jadi donatur utama sing paling gede, terlebih perang Badar. Keranten perang Badar niku Abu Sufyan mboten saged tumut. Udzur.
Sehingga dilok-lokne kalih tiyang-tiyang kafir ya termasuk Abu Jahal. Perang ora wani sehingga sampai karena memang pas niku enten udzur akhirnya hampir seluruh hartanya digunakan untuk keperluan perang Badar. Engko kok mboten saged tumut. Enggak donatur terbesar perang Badar termasuk perang Uhud nggih Abu Sufyan. Nah ini yang diancam innalladzina kafaru, bahwa harta mereka, bahwa hartanya Abu Sufyan kalau dia tidak taubat nanti dia akan bisa menghindarkan dari siksanya Allah. Ini sebagian ulama ndawaken ngoten niku. Tapi karena ada ulama ndawaken innalladzina ya karepe seluruh orang kafir. Mboten namung sebagian orang kafir tapi seluruh orang kafir. Dasarnya ayat ini kan umum. Karena ayatnya umum ya kudu dipahami secara umum. Redaksinya kan ya alladzina kafaru berarti sinten mawon sing kafir, sinten mawon sing kafir, maka harta benda maupun anak-anak mereka tidak akan bisa menghindarkan dari siksaan Gusti Allah. Wa khassau ma bi dzikri lanan insan yatbau an nafsi tarotan bibida'il mal wa tarotan bil isti'anah bil aulad. Sakjane nggih siksane Gusti Allah niku mboten saged ditolak dengan apapun, baik dengan harta, dengan anak ataupun dengan yang lainnya, kekuatan ataupun yang lainnya. Tetapi teng mriki sing dipun dawuhaken harta dan anak. Nah, teng napa kok niku nggih. Wa khassau ma bidzikri ditentukan hanya itu yang disebutkan li'annal insan menunggu Imam Suyuti niki, karena manusia itu terkadang menolak sesuatu yang akan mengenai dirinya, menimpa, ada kalanya dengan tebusan harta, ada kalanya dengan pertolongan anak. Nek kasus hukum akhirnya bayar malah selamat. Itu dengan harta. Nek kalane arep diganggu wong mergo anake pejabat, anake dadi pejabat tinggi akhirnya selamat. Berarti terhindar dari sesuatu yang membahayakan dirinya. Ada kalanya dengan apa niku? Sing kathah niku dengan harta atau dengan pertolongan keluarga sing ana hubungan kerabat. Nah, sehingga teng mriki sing disebutne harta dan anak. Bagian dawaken bahwa sesuatu itu enten kalane berupa barang jamat itu benda mati, enten kalane hayawan itu sing bernyawa. Nah, di antara benda mati niku sing paling menarik adalah mal. Mal niku sesuatu sing bernilai. Apakah itu uang, tanah, emas, perak atau lainnya. Pokoknya sesuatu yang bernilai. Jadi di antara benda mati niku sing paling berharga adalah yang punya nilai harga. Niku diarani mal. Nah, di antara yang bernyawa niku sing paling berharga adalah anak, nggih. Mboten enten barang niku regane luwih dhuwur tinimbangane anak iki ambak. Ngungkuli bojo ya. Bojo lek gak cocok dipegat saged, dipedhot saged. Tapi lek anak mboten saged dipedhot. Hubungane tetep anak. Mboten kene difurqah. Yo napa tetep anak. Mergo gedhiye daginge niku termasuk bagian saka wong tuwa. Nah, iki di antara makhluk sing bernyawa niku sing paling berharga kerabat, di antara kerabat sing paling berharga anak. Nah, sehingga niki disebutne almal kalian napa niku aulad nggih. Bahwa harta maupun anak tidak akan bisa menghindarkan seorang dari siksa Allah menjing. Tentang ayat ini yauma la yanfa'u malun wala banun
illaman ata biqalbin salim. Hari kiamat di mana hari yang harta maupun anak tidak ada manfaatnya kecuali orang-orang yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih. Iki al-malu wal banun sing temone mal kalian banun. Wa ulaika sabun nari hum fiha khalidun. Mereka dan merekalah yang nanti menjadi penghuni neraka dan di dalamnya mereka kekal. Iki lek cara bahasa Arab ndameli ulaik ya, untuk menunjukkan yang sebelumnya dengan redaksi ulaik. Wa ulaika ashabun nar niki nuduhne hasr. Cara teng bahasa hasr niku hanya mereka. Pakai hum niku mereka, tapi lek ulaika niku hanya mereka. Sana kan hanya mereka. Hanya merekalah yang menjadi penghuni neraka selamanya. Sehingga keranten iki mempunyai faidah hasr hanya mereka. Oleh ulama, di sebagian ulama dijadikan dasar bahwa sing kekal teng neraka ya hanya orang kafir. Berarti lek mboten kafir senajan dosane kathah, dosane gedhe, niki lek mlebu neraka nggih mboten kekal. Selama wong niku sik mukmin, iman mboten ngantos kafir, umpama mlebu neraka nggih mboten selamanya. Paling sediluk akhirat nggih suwi. Tapi mboten kekal. Mereka teng mriki redaksine wa ulaika niku faidahe hasr hanya mereka. Berarti hanya orang-orang sing kafir wau. Berarti lek mboten kafir, lek mlebu neraka nggih mboten selawase. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Masalu ma yunfikuna fi hadhil hayatid dunya kama salirihin fiha sirrun. Asobat kharsa qaumin dzalamu anfusahum fa ahlakathu wa ma dzalamahumullah walakin anfusahum yadrimun. Masaluma utawi perumpamaane perkara, tafsir sifatuma utawi sifate perkara yung fikuna kang padha belanjakan sapa kufar ing ma ail kufaru tegese prong kufar dari alladzina kafaru. Ini kan damire yung fikuna berarti domire alladzina kafaru. Fi hadhil hayatid dunya, dalam iki kehidupan dunia. Mono mau fi adawatin nabi, ing dalam musuhi Kanjeng Nabi. Au sedekatin utawa ing dalam sedekah wa nahwi lan sepadane sedekah iku kama salirihin kaya sepadane angin. Fiha kangku tetep ing dalam rih sirrun utawi panas utawa adem. Kharun tegese panas au bardun utawa adem syadidun kang banget. Asobat kang mekenani apa rihun kharsa qaumin aizar aqaumin ing pegagane kaum. Aizar aqaumin tegese pegagane kaum. Kharsun niku jane masdar ning bimakna isim maf'ul. Kharsun iki asal manane gogo niku ya asal manane napa? Kharsun niku ya membajak sawah. Membajak ladang. Ning sing dikarepne sing digarap niku wau, tandurane niku wau. Ya teng bahasa Arab biasa masdar sing dikarepne isim maf'ul. Sami lafdzun sing dikarepne lafaz
sesuatu yang dilafatkan. Al-kalam wa al-lafdu. Kalam itu adalah lafat. Ini karepe sesuatu yang dilafatkan, ai malfud. Kholqun asal manane penciptaan, ning sering diartikan kholqun makhluk yang diciptakan. Ini sami kharsun ini asline penggawe teng sawah niku. Ning sing dikarepne sing digarap niku. Berarti sawah. Napa niku tandurane. Karsa kaumin ing ini mai tafsirine zar'a kaumin ing tandurane kaum. Dzalamu kang padha nganiaya sapa kaum angkusaum ing pira-pira awak dhewe kaum. Oleh nganiaya bil kufri lan kufur wal maksiat lan maksiat. Fa ahlakat mongko ngrusakaken. Ngrusakaken apa rihun fiya sirrun wau hu ing kharsa kaumin. Falam yantafi'u mongko ora padha ngalap manfaat sapa kaum bi kelawan kharsa kaumin. Fakadzalika mongko iku kaya fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono fa ahlakatu. Nafaqatu mutai pira-pira belanjane kaum, pembelanjaane kaum, pro nafaqahe kaum. Iku zaibatun kang sirna, kang ilang. Layan tafiuna ora padha ngalap manfaat sapa kafirun al kufar biya kelawan nafaqah. Wa ma dzalamahum lan ora ngani ngoyo hum ing kufar sapa Allah Gusti Allah bi dia nafaqatim kelawan niat-niaken kang den belanjaaken kaum walakin angpusaum tetapi ing awak dhewe ne kufar ya trimuna padha ngani sapa kufar bil kufri kelan kufur al mujibi kang netepaken apa kufur li dia ya maring kasio-sione napa niku amale wau nafaqah wau mal-mal atau nafaqah masaluma yungfikuna fi sabil fi hadil hayat. Jadi perumpamaan apa yang dia belanjakan, apa yang mereka belanjakan, ada orang-orang kafir, apa yang orang-orang kafir belanjakan di kehidupan dunia ini fi adawatin nabi, dalam rangka memusuhi nabi. Seperti tadi wau kan perang Badar niku apa niku donature ini kan niku namine Abu Sufyan lan sak teruse Abu Jahal atau orang-orang Yahudi yang mengorbankan harta mereka untuk memusuhi nabi. Niku namine mayung fikuna fi hadil hayat fi adawatin nabi. Au sodakotin ataupun untuk kebaikan. Wanah wialan separen sodakoh. Atau itu kan kathah nggih. Wong kafir iku sing dermawan kan nggih kathah. Lah nek tanggane susah ya kadang melok bantu. Lah nek napa niku masyarakate butuh duwe acara kan kadang ya bantu. Bahan kata ketika wong Islam daerah Islam sing mendapat musibah sing bantu nggih kadang wong kafir. Udah dulu Aceh enten tsunami sing bantu nggih wong kafir nggih kathah. NTB riyen kena gempa kan diarai wong Islam sing bantu sing kathah nggih tiyang-tiyang kafir. Iku namine wa ma yungfikuna fi hadil hayatid dunya. Apa yang dia belanjakan di kehidupan dunia ini baik untuk sesuatu yang tidak baik maupun sesuatu yang baik. Kama salirihin fiha sirrun asobat kharsa kaumin. Maka seperti angin yang panas atau angin yang sangat dingin yang menimpa tanaman-tanaman mereka, yang menimpa tanaman kaum yang berbuat lalim terhadap dirinya. Fa ahlakatku, kemudian angin itu merusakkan tanaman-tanaman mereka. Ini
kaumin dolamu angkusahum karsa kaumin niku dolamu angkusahum bil kufri wal maksiat. Ada yang sing ngarteni ngeten. Karsa kaumin dolamu angkusahum niki tiang sing menanam tidak pada tempat dan waktu sing tepat. Ora nandur nyang tanah sing tanahe gak patek subur. Utawa nandure wektune gak tepat. Mestine lek musim hujan nandure pari ngene. Nandure malah mboten niku. Nah, ini berarti tepat. Jadi waktu lan tempatnya wis gak tepat, delalah kena bencana pisan. Wis mesti mboten enten hasile. Wong nanduri mawon wis wektune gak tepat, panggonane gak tepat, delalah kenging bencana. Enak angin sing banget adem utawa banget panas ya tentu tidak akan mengeluarkan hasil sama sekali. Sebab kadang lek kenging bencana niku kadang ya enek tersisa nggih. Oke wereng utawa apa kadang sih enten tersisa. Lah niki mboten tersisa blas. Mergo nggih niku wau nandure pas gak pas wektune, panggonane ya kurang pas, ndelalah kenging bencana pisan. Sehingga wis telas mboten menghasilkan sama sekali. Nah, perumpamanane tiang kafir niku ngoten niku. Jerih payah yang mereka lakukan baik untuk kebaikan ataupun tidak, maka tidak ada manfaatnya sama sekali menjing teng akhirat. Arep-arepe lek wong nandur pingine ensel hasil. Wis diopeni pingine engko oleh panenan mbuh niku kathah utawa saire. Ternyata tidak mengeluarkan sama sekali. Nah, tiang-tiang sing kafir sing berbuat baik ngoten niku. Mungkin dia berbuat baik pingine mengki angsal balasan ning mergo kiambae kufur balasan niku mboten enten sama sekali. Nah, ini perumpamaan ngoten niku. Jadi kama salirihin fiha sirrun asobat karsa qaumin dzalamu angkusahum fa ahlakatu. Kemudian angin itu membinasakan atau merusakkan apa tanaman mereka. Falam yantafi'u bihi, maka mereka tidak mendapat manfaat sama sekali. Fakadzalika nafaqatuhum dzaibatun ya yantafi'u nabiyya. Demikian juga pembelanjaan mereka untuk kebaikan maupun tidak, mereka tidak akan mendapat hasil sama sekali menjing di akhirat. So teng donya utawa lek teng akhirat mesti teng donya kadang mboten angsal manfaatipun. Wa ma dzalamullah walakin angusahum yadzlimun. Allah tidak berbuat zalim kepada mereka, ya mereka sendirilah yang berbuat zalim kepada diri mereka sendiri, yaitu dengan kekufuran yang menyebabkan amal mereka menjadi sia-sia. Sebab syarat amal niku mungkin angsal balasan siji pertama niku kudu iman. Lek mboten iman senajan amale ikhlas ini karepe mboten meminta imbalan, membantu wong bantu wong tenanan bantune semata-mata sebagai menungso nggih tetep mboten angsal balasan. Syarat pertama kudu iman. Niki balasan teng akhirat. Nah dosa nggih. Mengatakan saged kalau aturaken enten kirang langkung nyuwun ampun kata akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.